Ticket-ko ra·chengna nanga. Dakemna sakprakko 40 ka·e, India-nade. Dakemna foreign-nade 600 nangana. Ai, uano sea. Dakemna chinga maiba man·jok. Thank you. Aro bag, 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 bag. Ian ticket man·jok chinga. A·gilsakni dingtang dingtang biaprangoni iku mamang ibai nina sikgiparangba donga dokonamo. Ibai nitokenga gimikan. Ro·ongrangan gitchak sri dake mingna. Nion ring·rang ring·rang dakpila. Ia nibo. Maikoba aganatbo. Hello, chinga da·o ia Qutub Minar-o nisoatbo. Aro ia building-sa ong·aija, indiba ini ia design-rang aro ini building-rang aro park-rang bilongen an·chenga. Aro ian sculpture-rangko, architecture-rangko niatgenchim ong·ode bilongen an·ching India-de skangni ian an·chingde iano man·e cha·giparang ong·a. Aro sculpture, architecture an·ching mamung saloba skangoni ja·man chakkijagiparang ong·a ine nikatna gita man·gen. Iba design-rangko. Rim·e niatini mamung. Ha? Rim·e niatini. So·omamo, aio, dakpile so·omade. Niode mikana sri dake nika, indiba iade so·oma. Aro ia ceiling-rangko niatbo, bilongen ia design-rangko niatgenchim ong·a. Namahamo. Bolchi taria dake nikamo, ia. Ian iron pillar. Ia Qutub Minar-ni jatchigipa bako iron-chi rikgipa krongko nikna gita man·enga. Ian sila. Ian chingni miksonge i·bagipaona sokjok, ian Qutub Minar ong·a. Iani chu·a 73 high ong·a. 73. 73 meter high meter. Dakemingna iako utin aibakaka 1193-o rika iako. Chu·a nakpile nika. Ian ja·tingoni anga na·songna ka·sinsin mesokatenga. Nirimbo chu·a ia. Au, nika niksokja, angan ganggil nampilonga jokko nidoemona. Igemna ia samtangtangkoba gitchak rong·techi taria. An·senga, inona iba mancha dokode. In photography-ni ekdom tip top. Bilongen ino manderang visit ka·baenga, jekai foreign tourist-rang, Indian tourist-rang, aro dingtang dingtang a·gilsak gimikni tourist-rang re·bae photo ka·enga, enjoy ka·enga. Aro dingtang dingtang dakgipa biaprang donga, Qutub Minar-na agreba gipinrang. Indiba Qutub Minar bilongen photo ka·na nambatgipa biapni agana gita man·aigen. Ia Qutub Minar tower ong·a, ide TV tower lai donga. An·chingba Turoba TV tower donga. Imo napsan angari, indiba ide gamchatgipa bostu, ro·ong ga·sugipa, gamchatgipa, an·ching man·gijagipa cha rikani gimin, dam rakbasranggipa, gitchakgipa ro·ongchi rikani gimin, namen mingsinga ide. Na·simang gual chong·motnabe. Iarangko i·bae nina. Somai man·a ong·a ong·ode, tangka paisa donga ong·ode, re·bae mingna. Nichimbo, na·simangni tangka a·ao dape dongiparangko bili mangba i·bae nibo. Aiao, an·seng bibia. Sedi ang pilade gong·ade gong·bibijong hajokmong ne. Ia changde, indiba chinga. Iangna nangaigenok somai ong·jokode. चाची, चाची, mobile. Hai. Anga Nosalina A Sangma ong·a. Begina chinga Qutub Minar-ko da·o chinga nina gita re·baaha. Begina entry fees Sakprako Indiani manderangna sotbri ka·e ong·a. Gamni napaha, ia. An·senga ia Kutub Minarni samtangtango ia gimikan wal rikgipa gimikan sila, gamchatgipa ro·ongrangchi, mesokatbo iarangko. Gamchatgipa ro·ongrangchi rikgipa ong·a ian. Dake mingna, anga iako janggi tangao nike niba ka·dongjachim, indiba da·o anga nikna gita cholko man·paha. Uni anga kusi ong·a, an·senga, katchaa, aro mikkangchiba anga somai man·a ong·ode, Indiani dingtang dingtang mingsinggipa biaprangko na·simangna mesokatgen. Ina ian angni janggi tangao nikna sikbasanggipa biaprangoni ge·sa ong·a, Kutub Minar. Bye bye.